Pakai a ikipa jing jou uva ahile, i houbung sung u jong dam intin, i insung u jong dam intin, i gamsung u jong dam intin. Pakai a ikipa jou ngai ahi. Koiham tun kikhol ute. Jesu Christan hichan gei eihung tohdoh piuva, koiham kipa, kakipah poi ti dinga khutdom u hite, i um lou diu. Amavang khutdop bol leu hen, khut i dop lou diu. Amavang ngaito diu khat chu i kipah mong mong u hinam? Hiche pa chu khoppi, Synod khoppi kichai tenga ahile, kumkit Synod khoppi tenga ahile, i kipah mong mong u nam ti chu atah a hung soh ding. Solchah Paul hi, hichea hettohsa pan ding pa chu, acheng chu koimacha he um talou chu. Ipi na photchet ham ati ahile, Jerusalem a che a chu, atohkhompi ho chun ahipoi, che hih in, athi ding chu ahi u ahi. Amavang, Solchah Paul hi Jesu Christa a, apan jal a, anatoh jal a hi, thi jong chu kho asah lou ahi. Ti jal a chu, athi hi Bible in, tabang chun athi ti chu seipon, Bible chu temon seina ama hi, alol kitan hi dingin asei uvin, ipi le thina chu chang ahi. Noma chang hilou ahi. Jesu Christa hettohsa apan jal a chu, thina atoh ahi. Hiche pa chun, kiambol tah a alhum kei a, akhon nikhe a athoh thei pa chun, Stephen jong chu seli ding kon cha jong chu ngaidam thumna anei thei pa, Pakai pa hettohsa jona chan a haitan ding chan gei a apanna pa chun, Solchah Paul hin kho jong ichan ham kikhelsah, nang le kei jong houbung mi jong, Stephen iti tenga ahile, iti mul tho a, kitilkhou ahi. Hiche pa chu ipi dinga umdoh thei ham tile, ajona khia Jesu Christa in asei chu, koi hile athoh lhum kei pa bou, ati. Tua nang nanop nom a, nanop ni le, Pakai hettohsah nahi, nanop ni le, khulang hilang, idhar udhar nakop. Hiche chu hilou e. I Synod sung, i gamsung uva, houbung lamkai, lhacha, Pathen kin bol jong kikhol u hite. Phat khat tenga idhar udhar ilhai lele uva, phat khat tenga kol suri bol uva, houbung mi a ngai kiu ijin uva, ikhutchal itun lele. Phat khat tenga lou bung min inung langa uisu eipeh ji bou chu. Hichu chu ipi dinga um ham? Nang le Pakai pa kikah kikhol in. Minu mipa tampi jong acha jeng sese, chutin khatin titi jeng, anu apa vetton ding umlou. Hoilai a pha ding? Boi chutin kati hin. Nungah gollhang ho jong, ji neilou lai ho jong kikhol u hite. Na hinkhoa natohdoh, nathamdoh chun, nacha nanao, natu nacha hin pui ding ahi. Nang Pakai a nakipe thenga, nahinkho lamjan ahile, natu nacha jong lamjang peh ding ahi. Alamjan lou ahile, lamjan lou nang chun iti nacha chu, chuti hin, khati hin nati thei diam? Ei hi masa u hite. Houbung lamkai ho jong chuti ma chu, pastor ho hin. Pastor pa, chabai ga bua, kipa ume, kada, tinga uisu eipi. Koi kibol ham? Kei kibol chu. Ama chu ka oimo ding lou chu. Kei le kei ka kioimo ngai ahi chu. Hijeh chun tukum a i thupi Pakai a kipah jing un kiti hi. Laiya tou ho di lele hilou. Laiya tou ho di lele jong hilou. Langa tou di lele jong bonchauva. Ei kop soh kei u hi, i gamsung u, i synod sung u. Mi jouse hop soh kei hi. Thupi gon ting ahile, kon khat in aga ngaito a, koi ham khat aga jepna dinga aga gon. Aga thu a sei tiang a, thupi sei ding ga kigon tiang uva jongle, amapa chun hiche hi sei hen lang le kisem phadoh inte. Nang le kei kijepna ding ham, Pathen thu in chu. Ama chu ki-ong ot lele jeng. Hijeh chun solchah Paul in, hiche Pakai a kipah jing un ati, hiche jouse chungchon a patna pen hiding, hiche Pakai a kipah te hinkho lamjang jing ding ahi nahi se. Hijeh chun hiche kipah hi, solchah Paul in Galatia bung 5 chang 22, 23, 24 a chun aseiyin, lhagao ga ahi tin ahi. Lhagao mi tah miho chun, hiche kipah hi ibol thu diu hilou, lhagao mi dihtah chu Jesu Christa in lhamonsah lhagao theng, hiche lhagao theng chang dihtah miho chu ama a kona chu hung gadoh ding chu hi ahi nahi se. Pathen loupina chang hen lang. Pathen in iseidoh ho jouse avelin hung kikhom jouse, houbung mite jouse.